Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Mang Kustam, pembuat channel kreatif tanpa batas. Kali ini dengan peralatan mesin rumput. Ini mesinnya. Ini pisaunya udah mantul. Mau diperbaiki dulu. Mana? Ini mau perbaiki dulu nih pisaunya. Pisaunya nggak tajam. Ini mau saya balik. Dibalik biasa yang dibalik tuh sebelahnya tuh tajam. Sebelahnya tajam. Guys, sakit apa? Gas.
Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nih. Kebetulan nih pisaunya udah tumpul nih. Mau saya asah, tapi mau saya buka dulu nih. Mau saya buka dulu. Biar nanti saya asah nih agak keras. Nah nih. Mungkin kawan-kawan yang butuh teknik ini, mungkin kawan-kawan yang belum tahu, nah ini caranya nih, ini cara-caranya nih. Nah ini pakai gerinda. Nah gerindanya cukup yang biasa dipakai untuk motong ini nih kawan-kawan nih. Harus ngobrol nak. Ini hasilnya nih, nanti mau saya pasang, ini udah tajam. Saya buka kembali. Dah. Terus. Ini mau ke warung dulu nih, mau ngopi. Ke tempatnya warungnya Pak Warsuko. Ngopi. Alhamdulillah. Mandan terang. Ayo ngopi. Gus, ya, nih saya mau mulai lagi nih.
Gitu. Karena sudah capek, sekian dulu, besok saya lanjutin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.